Dyma ni wrth fynedfa i Bryngaer Lodge Hill, sydd uwch ben ein caer ni yn Isga. Adeiladwyd y Bryngaer gan y Sailwres. Mae'r gair Sailwres yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio y llwythi i gyd yn ne-ddwyrain Cymru. Mae yna nifer o enghreifftiau o waith sophisticedig metal a gwneithbwyd gan y Sailwres. Dyma terit. Dim ond un defnydd sydd ar gyfer terit. Roedd terit yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cerbydau rhyfel, ac mi roedd y Sailwres yn hoff iawn o'r lliw coch. I'r Sailwried, y lliw coch oedd lliw rhyfel. Pan roedd Caradog moyn ymladd yn erbyn yr Rufeiniaid, fe ddaeth at y Sailwres. Hyd yn oed ar ôl iddyn ni ddale, fe gariodd y Sailwres ymlaen i ymladd am 5 mlynedd ar hugain, gan ddinistrio lleng cyfan. Dyma ni tu fewn y Bryngaer yn Lodge Hill. Yn ddiweddar iawn, fe ffeindiodd archeolegwyr olion tai crwn ac hefyd adeilad storio hir sgwar. Mae'n ddiddorol fod bobl yn ystod y cyfnod hyn, bod nhw'n gallu adeiladu hir sgwar, wedi dewis byw mewn tai crwn. Wrth gwrs, roedd y lle'n edrych yn tipyn wahanol pryd hynny. Roedd y coed wedi cael ei torri lawr. Roedd angen golygfa clir o'r wlad o gwmpas. Mae rhaid gweud, fe oedd yr olygfa yn un anhygoel. Roedd cerrig yn gorchuddio y rhagfuriau yma. Cofiwch, maen nhw wedi rydu am dros 2000 o flynyddoedd. Y syniad oedd creu rhywle oedd yn creu argraff am filltiroedd o gwmpas. Fe ffindiodd yr archeolegwyr fod rhai o'r cerrig yma ar y rhagfuriau wedi cael eu tynnu lawr i symud i ffwrdd. Ni oedd yn gyfrifol am hynna. Wedi'r cwbl, doeddwn ni ddim yn mynd i adael y Bryngaer fel oedd hi. Am flynyddoedd, roedd rhaid i ni ddysgu byw gyda'r bobl yma. Os ych chi'n moyn gweld shwt, cewch chi gair went. Ond am nawr, ewn ni nôl i'r gair.